Nyob zoo na npawg na yom. Kuv qhia zaj, kuv ua zaj video no qhia koj mus download channel kho yus cov video kom tsis txhob co co na. Lub no ces nws yeej muaj nrog peb cov xov tooj ib txhia lawm na yom. Tab sis raws li kuv to taub mas nyob rau cov Galaxy uas lawv hais tias Galaxy Z2 na yom, lub ứng dụng no nws kho tsis tau. Yuav tsum yog cov Galaxy Z7 lossis tej rov saud lossis Oppo F9, cov ko mas kuv paub hais tias nws kho tau na yom. Ho txij li cov Galaxy Z2 no mas lub ứng dụng no nws kho tsis tau, nws siv tsis tau na. Coj peb mus saib lub ứng dụng na yom. Lub ứng dụng ces nws zoo no na. Lub ứng dụng nws zoo no na yom, nws yog lub tias eem no xwb na yom. Lub ntawm no ces nws yeej muaj nrog peb lub maiv lawm na. Nws yeej muaj nrog peb lub maiv tias Google Photo no mas yom. Lub no nws tshwm tias Google Photo no ces kuv cia coj peb mus vau xwb. Yog hais tias leej twg lub tsis tau muaj no ces ho mus hauv lub kwm hav tsab Play no yom. Lub kwm hav tsab Play no, lub kwm hav tsab Play no ces peb mus hauv no. Lub no ces peb yeej paub tias lub no siv los đào ứng dụng lossis đào kết nối no mas yom. Ces peb sau tias ảnh lossis yog peb sau tias Google Photo los kuj yog, peb sau tias ảnh no los nws kuj yeej tshwm na yom. No na yom. Peb sau no ces nws tshwm lub zoo li no tuaj na yom. Ces kuv no kuv twb đào los lawm ces nws tshwm tias đa cập nhật, ho leej twg lub tsis tau muaj ces nws tshwm hais tias cài đặt no na yom. Ces kuv lub twb lawm kuv tsis tso peb mus hauv, kuv coj kiag peb mus saib tom no xwb, ua ib nyuag sai zog xwb. Kuv nyob hauv tsev no xwb ces me nyuam kuj phov phov kawg na yom. Peb mus hauv lub ảnh no na yom. Ảnh no ces peb mus hauv zaj video no na. Kuv tso peb ua zaj luv luv xwb. Thaum tsis tau kho mas nws co co li no na yog ib tsoom phooj ywg yom. Yog leej twg paub siv no los tsis txhob thuam, cov tsis tau paub siv no ho tau saib na yom. Kuv tsuas qhia rau kuv tus npawg xwb na yom. Ces peb nias rau nram qab hais tias muaj peb kab zoo kho kho no ntawd na, yog ntawm peb zaj video nram qab na. Peb taus tes ces nws tshwm no na. Ces peb mus nias rau no yom, ntawm qhov no na kuv nias no na yom. Lub no mas yom, ces peb nias no na. Ces nws yuav tshwm tias đào ổn định no ces peb yuav mus nias ntawm kab tias đào ổn định no yom. Peb nias ntawm kab no ces nws yuav tshwm tias ổn định no na yom. Peb ib nyuag siab ntev zog tos na yom. Qhov tiag tiag ces nws me ntsis qeeb na yom. Peb ib nyuag ua siab ntev tos me me, ces nws yeej yuav tau xwb yom. Cov phooj ywg uas yeej ib txwm paub siv lawm ces lawv yeej txawj txawj ua lawm yom. Hauv lub YouTube lossis hauv peb lub YouTube no yom, nws kuj kho tau thiab na yom. Mus hauv los kuj kho tau, tiam sis lub no mas nws tsis noj mam li na yom. Yog peb muaj lawm lub no nws tsis tas zoo internet li na. Peb txawm nyob toj siab xwb los peb yeej kho tau peb cov video li na yom. Ho txawm peb mus txog nroog muaj mam los peb yeej kho tau, ho tsis muaj los peb yeej kho tau. Lub no nws tsis siv internet na yom. Ho lub YouTube mas nws yuav siv internet xwb thiaj kho tau na yom. Hauv lub YouTube ces peb tsum mus hauv ces peb tsum siv lub internet peb thiaj kho tau na. Kho peb cov video kom nws tsis txhob co co na yom. Kuv tsis tau mus kho rau hauv lub YouTube li, tiam sis muaj cov phooj ywg lawv qhia tias hauv kho tau thiab no, tiam sis hauv mas kuv tsis tau kho li, kuv tsis tau mus kho dua li na yom. Kuv tsuas kho lub no li xwb ces kuv paub kho lub no xwb ces peb kho no yom. Nws me ntsis ntev tiam sis peb tos ib nyuag pliag na. Yog peb siv cov uas peb zaj movie lossis peb cov video no nws ntev tas li 10 feeb lossis 10 fuv na lus nyab no yom, lossis peb sab no yog tias peb siv cov video raws li 10 nas this mas nws yuav ntev heev na. Ces zaum no nws daj tshwm nram qab no tias đường ổn định no mas yom. Ces nws da ua dees lawm pib xam tias ua tau lawm no na yom. Ces kuv tso peb saib na. Tau na yom, nws tsis tshua co na yom. Nws mus tu zog lawm, nws tsis tshua co lawm. Tau na yom. Yog peb quay, peb ua tib zoo quay peb zaj movie peb mam coj los kho mas nws yuav tau zoo heev. Tiam sis yog peb quay thawv thawv ces peb kho tau nws zoo tiam sis nws me ntsis txaij txaij na yom. Ces zoo li no xwb yom. Ces peb yuav mus nias rau ntawm qhov tias liau no na yom, qhov tias liau no saum toj no na, nyob saum peb lub kaum maiv no na. Liau no ces nws da liau video no na yom. Ces cia nws liau tau rau kuv mam tso rau peb saib na yom. Kuv tus npawg uas nyob ntawm no na yom, nws hais rau, nws kuj xav paub, nws tsis tau paub txog no na yom. Ces tam sim no nws da liau video, liau tau lawm no na yom. Nej saib zaj uas tsis tau tau liau na yom, tsis tau ua dees na yom. Peb tsis tau kho ua dees ces nws co co li no na yom. Nws co co thiab thaum yus mus kev mas nws co co li no na yom. Yus mus kev nws co co li no ces nws tsis tshua zoo li. Ces zoo li no ces nws tau na yom. Tau lawm ces kuv coj peb los qhia no xwb. Kuv los qhia peb li no xwb ces peb nyiam li cas los peb ho mus, leej twg txawj los peb ho kuj sib pab tsuas ntxiv na yom. Raws li npum nyiaj dais na yom. Cov uas kuv twb kho tau no ne kuv tso rau peb saib yom. Kuv sim tso seb zaj no puas yog zaj kuv kho tau na yom. Cov no yog cov tsis tau kho na yom. Zaj no kuv tsis tau kho, zaj no ces kuv kho tau lawm na yom. Kuv kho tau ces nws los zoo no na yom. Thaum kuv kho tau nws yuav ua dees li no na yom. Nws yuav nyob tus li no ces nws yuav zoo saib zog na. Ho zaj uas npum nyiaj khooj dum no yom, kuv lub npum nyiaj maiv no yus dais. Ces zaj uas peb tsis tau kho tias ua dees no mas nws yuav co co li na. Nws co co li ces thaum peb ua tau lawm zoo saib na yom. Thov ib tsoom phooj ywg yog tej leej twg nyiam no los ho download lub no mus siv rau peb cov video na yom. Sib ntsib dua ib tsoom phooj ywg.